Yesu oc, bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv hnangv yaac Jesus hope for the hopeless. Yesu oc, bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv. Yiem mbuo maengc naaiv, naaiv se gorngv Ging-Sou mbuo mangc nor, yiem Lomaa Sou oc, 15 zaang 13 yiemc, Romans chapter 15 verse 13. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc oc, Jesus hope for the hopeless. Yesu bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv oc. Mbuo buatc nor mbuo koi daaih fai nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic yie doqc mbuo mangc oc. Romans chapter 15 verse 13. Now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that you will abound in hope by the power of the Holy Spirit. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc yiem meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo maiv lamh hnamv dorngx oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih se Tin-Hungh zoux bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx wuov dauh Ziouv. Se gorngv yie mbuo maengc maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie mbuo hnamv dorngc dorngx, yie mbuo kaux dorngc dorngx. Mv baac se gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc yie mbuo kaux nyei se bangc kaux Ziouv gorngv nyei waac, mv zeiz kaux feix duqv nyei sic. Mv baac kaux dongh yie mbuo duqv weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei en-zingh gengh longx haic nziex jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi. Yie mbuo duqv zueiz jienv yiem naaiv mienh bun cing gorngv Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo maaih qiex maaih maengc haih ziangh taux ih hnoi. Se gorngv yie mbuo maiv maaih maengc maiv qiex, yie mbuo maiv haih ceng meih aqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo maengc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, bun zunh nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv zaqc Ziouv nyei waac, hnangv Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, gengh hnangv naaiv gorngv yietc mouh setv, Zaangc Diex, mv tipv yaac mv zorqv cuotv yietc deix. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maiv gunv oc, sienx Yesu nyei mienh fai mv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv feix duqv, fai gorngv feix duqv naaiv feix duqv wuov nyungc hnamv, feix duqv hnangv, mv haih duqv oc. Mv baac sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv oc, weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaic weic zuqc Yesu oc. Yesu bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Ninh gorngv eix leiz naaiv, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc naaic, ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, mangc duqv cuotv nyei. Bun cing gorngv se gorngv haaix dauh gorngv ninh maaih lamh hnamv yiem Yesu nyei mienh naaic, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh mienh yaac zuqc hnangv nor zoux. Yesu cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc, duqv zipv Tin-Hungh maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Mv zeiz gorngv dunh yunh, mv baac oix zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec. Janx nyei waac naaiv mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo naaic mv zeiz sinless, mv zeiz gorngv mv maaih zuiz nyei mienh nyei, mv baac as a sinner, mbuo zoux zuiz-mienh oc, we have to sin less and less. Mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh weic zuqc mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Mv zeiz gorngv maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh gorngv, O, sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuo duqv bungx nqoi daaih, bungx nqoi yiem zuiz, bungx nqoi yiem mienv oc, bun mbuo zoux zuqc nyei sic, mv zeiz bun mbuo zoux waaic nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zoux orqv nyei sic se mienv nyei naamh nyouz, maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou naaic yiem wuov da'yietv Yo^han Sou gorngv jienv mengh gorngv, se gorngv haaix laanh mienh oc, ninh mbuo mv gaengh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, wuov laanh mienh mv maaih lamh hnamv dorngx, mv maaih lamh kaux dorngx. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, yietc hnoi zoux ziex hnoi daaih dongh wuov deix jauv zoux mingh zoux daaih zoux doqc nor, zoux gorx benx gox mi'aqv oc. Mv maaih mueiz, mv maaih lamh kaux dorngx, mv maaih lamh longc mi'aqv. Daaih dongh wuov deix zoux mingh zoux daaih hnangv. Mv baac mbuo nyungc zeiv hnangv mbuo mingh zoux gong oc, zoux daaih dongh wuov nyungc gong mbuo zoux bieqc zoux cuotv daaih dongh hnoi zoux oc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo gorngv mbuo zoux naaiv weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux naaiv weic zuqc mbuo maaih qangx tengx mienh, maaih qangx mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx, bun mienh maaih qangx haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang, buatc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo maaih qangx mbuo haih gorngv Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo hnangv nor mingh taux yietc hnoi bun mbuo maaih qangx hnangv nor. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mbuo daaih zoux norm gong zoux zoux doqc weic naaiv yiem mbuo nyei deic-bung oc, hungh heic nyei zoux gong, mv baac maaih mienh gorngv ninh mbuo nzorng gorngv ninh mbuo nyei gong. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv maaih gong zoux, weic zuqc norm gong naaiv bun qangx mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh liuc leiz yungz mbuo nyei maengc, mv baac bun qangx mbuo, bun mbuo haih zoux dang zoux njang yiem mbuo zoux gong nyei dorngx. Naaiv hnangv nor nyei, maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo buatc dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo zoux njang zoux nzauv naaic hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei, se gorngv haaix laanh mienh oc, ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh oc, mv duqv Tin-Hungh guangc naaic, ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Mv gunv ninh mbuo dorh ziex nyungc, ninh mbuo nyei hnyouv naaic haaix zanc yaac kungx jienv. Ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo buatc nyei mbuo deic-bung hnangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo dorh nyungc daaih dapv, zinh ndaangc ninh mbuo dorh nyungc dapv, ih zanc dorh nyungc, haaix nyungc ninh mbuo dorh daaih dapv mv baac jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa kungx, cuotv liuz Tin-Hungh yiem ninh mbuo hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix hnangv Baulo gorngv nor. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv maiv maaih, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo maengc naaic, se gorngv maiv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv sienx, mbuo mangc jienv nzunc baav mv gunv ndie-sai haih tengx gauh zoux mv baac mbuo buatc mbuo nyei butv baengc zueiz jienv ndau fai oc, mbuo mienh tauv nqa'haav laai jiex diemv qiex fai oc. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc, haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, Yesu naaiv mv daaih gorngv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx hnangv. Naaiv naaic yie gorngv taux naaiv, naaiv se gorngv meih mbuo gorngv naaiv mv bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv mbuo zoux sieqv dorn mienh, yie gorngv mbuox mbuo naaiv gauh bieqc hnyouv jiex oc. Hnangv sieqv dorn ninh mbuo maaih jienv sin nyei, ninh mbuo yietv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih gu'nguaaz oc. Hnangv sieqv dorn naaiv yietv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jienv sin nor, yiem norm ziangh hoc mingh taux ninh mbuo yungz gu'nguaaz ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnamv taux nyungc, hnamv taux mv dauh gu'nguaaz ninh mbuo oix duqv hnangv oc. Mv gunv m'jangc dorn fai m'sieqv dorn fai oc, nyei sieqv ninh gorngv mbuo mienh Esie mienh oix duqv dorn, mv gunv duqv dorn fai duqv sieqv fai mv jienv oc. Mv baac jienv nyei se naaic yietv maaih jienv sin naaic, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo oix duqv gu'nguaaz. Mbuo buatc dauh gu'nguaaz, maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc mingh wuov douc naaic gengh maaih ziex nyungc kouv oc. Maaih deix sieqv dorn naaic, maaih gu'nguaaz naaic gengh se lov nyei lov, kouv gorx, butv baengc ziex nzunc bueix ndie-sai biauv. Maaih deix naaic haaix nyungc siouc mv duqv, maaih deix bueix mv duqv njormh, maaih deix naaic haaix nyungc nyanc mv duqv. Mv gunv ndongc haaix kouv baac yiem dongh ninh mbuo maaih ziangh hoc, maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc mingh taux ninh mbuo yungz ziangh hoc naaic, yiem mbu'ndongx ziangh hoc naaic ndongc haaix kouv baac ninh mbuo diev jienv weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv fai gorngv ninh mbuo maaih hopv gorngv, o, ninh mbuo oix duqv mv dauh gu'nguaaz, ninh mbuo oix yungz nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuov jienv norm ziangh hoc ninh mbuo oix yungz naaic hnangv nor. Maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc, maaih norm qangx mbuo zuqc duqv taux Tin-Hungh yiem. Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc kouv jienv nyei ziangh hoc mbuo haih diev duqv weic zuqc maaih norm ziangh hoc mbuo duqv njien-youh. Naaiv mbuo maaih nyungc hopv, mbuo maaih nyungc maaih lamh hnamv dorngx naaiv oc, dongh Tin-Hungh hnangv nor laengz naaiv oc, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, yie mv zeiz sieqv dorn oc, yungz maaih deix yie yungz mv cuotv oix zuqc paaix oc, paaix nzunc aengx paaix nzunc aengx paaix nzunc. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, mv baac ninh mbuo mv gunv paaix daaih bueix jienv baqv ndie mengh nyie daaih zungv buatc kouv gorngv, mv baac dorh gu'nguaaz cunv jienv buatc ninh mbuo njiec njiec nyei oc, ndongc haaix mun naaiv baac. Naaiv hnangv nor nyei, yiem naaiv seix zaangc mv gunv mbuo diev ndongc haaix kouv oc, mv baac zorngv duqv mbuo duqv buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zic nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo diev nyei yiem naaiv seix zaangc, mbuo gengh njiec yiem norm ziangh hoc. Naaiv naaic bun mbuo naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux oc. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor, yie buatc ziex dauh oc, maaih deix naaic ninh mbuo yungz jienv gu'nguaaz naaic mbuo mv mingh lorqc, mv zeiz mbuo ganh auv mbuo mv buatc lorqc, mv baac zorqv diuh dauh ga'hlen jiu-baang mienh buatc ninh mbuo yungz liuz gu'nguaaz mbuo mingh taux, buatc ninh mbuo a'hneiv gorx. Zinh ndaangc mbuo jangx zuqc ninh mbuo kouv ziangh hoc ninh mbuo mv gorngv taux yietc dangh aqv, mv baac ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo ndongc haaix a'hneiv duqv buatc wuov dauh gu'nguaaz, gengh duqv buatc ninh hmien naaic gengh hnangv jangx mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic jienv nyei oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh maaih lamh hnamv haic. Yungz duqv gu'nguaaz hnoi naaic, dongh hnoi daaih Yesu daaih nyei hnoi fai dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi. Ndaangc Yesu daaih mbuo nzuonx seix, dongh hnoi bun mbuo mangc taux oc, njien-youh orn-lorqc nyei hnoi naaic hnangv nor. Yiem zuov jienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh yungz nyei ziangh hoc, hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex nyungc kouv, m'dauh sieqv dorn naaic kouv, haaix nyungc diev, haaix nyungc congx duqv ziex nyungc kouv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo yaac hnangv nor nyei oc. Mv baac mv gunv gorngv yiem naaiv mbuo kouv nyei, mv baac kouv mv baac mbuo maaih lamh hnamv nyei weic zuqc Yesu laengz jienv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Da'yietv nyungc yie gorngv taux gorngv the meaning of hope, maaih lamh hnamv nyei eix leiz. Maaih deix mienh naaic gorngv taux maaih lamh hnamv naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv oc. Mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo oix duqv longx nyei yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc, hope naaic hnangv nor. Mbuo oix duqv longx nyei sic yiem hoz nqaang ziangh hoc. Maaih deix naaic mbuo la'guaih hnamv taux ninh gorngv, hnangv yie gorngv nor, mbuo niouv jienv cie jiex jauv, mbuo buatc maaih janx ziex dauh ninh mbuo dongh mv maaih biauv nyei janx oc. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv mbuo, ninh mbuo taux ninh mbuo deix naaic, mbuo maaih ziex dauh mbuo gorngv taux heuc ninh mbuo ziex nyungc mbuox, mv baac ninh mbuo mv maaih biauv dorngx, ninh mbuo yiem naaic lomc nyei dorngx oc. Naaic mv maaih haaix dauh faix ziangh hoc ninh mbuo hnamv gorngv, yie hlo daaih yie oix benx dongh yie wuov janx-lomc, yie wuov biauv fai mv maaih biauv janx fai gorngv mv maaih dorngx yiem nyei janx fai mv maaih dauh hnangv nor. Maaih dauh mienh naaic ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo dorn, ninh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo nyei nyaam fai ninh mbuo nyei mbuangz fai ninh mbuo nyei laangh fai ninh mbuo nyei gorx fai ninh mbuo youz fai ninh mbuo muoc fai oc, naaic ninh mbuo nyei muoz-doic, maaih dauh muoz-doic oc, ninh mbuo faix ziangh hoc naaic ninh mbuo hnamv gorngv oix bun wuov dauh mienh maaih lamh hnamv, oix bun ninh mbuo duqv naaiv duqv wuov nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo hlo jienv mingh, ninh mbuo ginv. Ninh mbuo ginv hnangv nor, ginv zoux ziex nyungc waaic sic fai yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang, hoic taux ninh mbuo maengc, liuz ninh mbuo buangh zuqc sic. Maaih ziex nyungc ninh mbuo ginv daaih an ninh mbuo ganh sin, zoux gorngv hoic ninh mbuo nqorngv-famv nyei sic fai ziex nyungc nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mouz laanh mienh naaic yiem hnyouv naaic ninh mbuo oix duqv longx nyei, yiem mv gaengh cuotv taux fai gorngv nitv taux ziangh hoc mbuo mingh wuov ndaangc hnangv nor, mbuo buatc mbuo fu'jueiv, mbuo gorngv mbuo oix longx nyei sic bun mbuo fu'jueiv. Naaiv naaic maaih lamh hnamv nyei. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih lamh hnamv naaic weic taux njang hnoi dongh mv gaengh cuotv nyei sic naaic, mv zeiz weic mbuo goiv feix duqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, yie hnamv daaih nor daaih oix bun yie fu'jueiv duqv naaiv duqv wuov, mbuo haiz mienh buang taux ziex nyungc oc. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix zoux duqv taux naaic? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv zeiz mbuo haih zoux duqv, mv baac Tin-Hungh laengz nyei. Weic naaiv mbuo buatc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih kaux wuonv, mbuo maaih lamh hnamv naaic, mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei, mv baac weic Yesu laengz nyei. Gorngv taux tin-dorngh oc, mbuo zuqc weic zuqc Yesu laengz. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie daaih dorh mbuo mingh. Yie yiem haaix, mbuo yietc zungv haih duqv caux yie yiem wuov. Weic Yesu gorngv nyei waac mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo duqv njoux oc, weic zuqc Yesu gorngv nyei waac. Mbuo duqv njoux mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei, mv baac weic Tin-Hungh nyei en. So mbuo mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mv zeiz gorngv mbuo haih zic duqv duqv, zornc duqv duqv, mv baac Yesu nyei en bun mbuo duqv njoux. Mbuo maaih lamh hnamv naaic weic Yesu gorngv nyei waac. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv, yiem Ging-Sou naaic maaih lamh hnamv fai Janx nyei waac gorngv hope wuov joux waac naaic, maaih eix leiz gorngv hiuv duqv dingc oix duqv nyei mv baac maiv gaengh duqv hnangv. Mbuo mienh nyei eix leiz hnangv nyei, hope joux waac hiuv duqv dingc duqv nyei, mv baac mv gaengh duqv oc. Hnangv m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo yiem maaih jienv sin, ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo maaih gu'nguaaz, oix duqv gu'nguaaz, mv baac maaih jienv ziangh hoc mv gaengh taux ziangh hoc naaic mv gaengh duqv oc. So ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo maaih hope oc. Yiem naaiv naaic ninh mbuo diev ndongc haaix kouv baac ninh haih diev weic zuqc ninh mbuo mv dauh gu'nguaaz ninh mbuo hiuv duqv maaih aqv. Mbuo baac hlo jienv mingh mv lauh mv lauh taux yungz nyei ziangh hoc aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih lamh hnamv dorngx Janx nyei waac hnangv nor, m'joux waac naaic hiuv duqv dingc oix duqv nyei, mv baac mv gaengh duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, hiuv duqv dingc mbuo oix duqv dongh Tin-Hungh laengz nyei bun mbuo, mv baac mbuo mv gaengh duqv oc, weic zuqc mbuo mv gaengh taux ziangh hoc. Mbuo qiex dangx mbuo duqv buangh Tin-Hungh fai duqv caux ninh yietc liuz yiem fai, fai gorngv qiex mv gaengh dangx daaih Yesu daaih ziangh hoc mbuo duqv caux ninh yiem. Weic zuqc norm ziangh hoc mv gaengh taux oc. Liuz nor mbuo mv gaengh duqv hnangv, mv baac Tin-Hungh laengz nyei, mbuo hiuv duqv dingc mbuo duqv. Weic naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Ninh eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Zoux ndeic nyei mienh gorngv taux naaiv hnangv nor, mbuo gorngv, Yie mv zeiz m'sieqv dorn, yie mv bieqc hnyouv taux naaiv hnangv nor. Yie gorngv taux zoux ndeic. Mbuo zoux m'jangc dorn mienh, zinh ndaangc mbuo zoux ndeic yiem mbuo deic-bung oc, zoux lingh zoux ndeic nyei gong nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv oix duqv siou oc. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Laih lingh nyei mienh caux mborqv mbiauh nyei mienh maaih lamh hnamv oix duqv ninh mbuo zoux nyei buonc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'ziepc yiemc. Laih lingh fai wetv ndau nyei ziangh hoc naaic kouv gormx fungc aqv. Yie faix coc yie jangx zuqc nyei maa mbuo buo biei norm mbong ninh mbuo wetv nzengc nqaanh mbong oc, wetv daaih liuz nyorqv ziex nyungc. Mv maaih haaix dauh wetv jienv nqaanh mbong nyei ziangh hoc naaic, corc ninh mbuo mv hnamv taux gorngv ninh mbuo zuangx duqv dopc daaih, maaic duqv dopc daaih nor, aengx haih duqv nyaanh daaih, aengx haih maaiz hmeiv daaih haih yungz ninh mbuo fu'jueiv. Se gorngv ninh mbuo mv haih hnangv nor hnamv nyei mienh nor, ninh mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh nor, wetv naaiv maiv haaix dauh zoux. Taux wetv nyei ziangh hoc bueix njormh mingh duqv mi'aqv, taux wetv nyei ziangh hoc nziaauc duqv mi'aqv, liuz daaih dih hnoi mbuo haih duqv nyanc nyei fai? Mv zeiz oc. Mv baac ninh mbuo wetv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo laih lingh nyei ziangh hoc hnangv mbuo zuangx mbiauh ziangh hoc, mbuo laih jienv ziangh hoc caaiv wuom-baamc, caaiv wuom ziex nyungc hlopv gorqv, mbuo hnamv taux gorngv dih hnoi mbuo cipv jienv mv deix mbiauh, mv deix mbiauh cuotv daaih mbuo haih japv daaih mbuo nyei fu'jueiv ih hnyangx mv zuqc ngorc, mbuo haih duqv nyanc. Weic zuqc mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei, mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc, mbuo sai ih zanc zoux nyei mbuo sai diev duqv. Naaiv hnangv ziex dauh hnangv mbuo nor, maaih deix mbuo zoux gong naaic mbuo mv aqc nyei bun mbuo oc. Gong-ziouv mv yaac fai maaih ziex nyungc mv baac mbuo hnamv taux gorngv yie zoux naaiv haih tengx duqv nyei hmuangv doic, haih tengx duqv nyei fu'jueiv, liuz bun ninh mbuo haih duqv nyanc, mbuo sai haih diev duqv, weic zuqc mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, mv zeiz hnamv taux ih zanc. Mbuo nyei mienh seix deix baav mv haih hnangv naaiv duqv hnangv nor, mv baac deix mbuo hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor, mbuo sai biaux daaih naaiv deic-bung oc. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo biaux daaih naaiv deic-bung, mbuo mv hiuv duqv norm deic-bung hnangv nor, mv baac mbuo nyei fu'jueiv haih maaih seix bei dih hnoi mbuo, nzunc hnoi mbuo suiv jienv daaih guangc jienv nyei nyungc daaih. Weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, yiem Singx Nzung Sou 39 zaang da'cietv ninh gorngv, Yie kaux meih, kaux maaih lamh hnamv dorngx, kaux Tin-Hungh naaic maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 71 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, O Ziouv aah, meih zoux yie maaih lamh hnamv nyei dorngx. Singx Nzung Sou 130 zaang da'cietv yiemc gorngv, Oix zuqc kaux Ziouv maaih lamh hnamv dorngx. Yiemc yiemc Ging-Sou naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv kaux Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv, kaux Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv, kaux Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Yiem naaiv ninh gorngv, Yie yaac kaux ninh nyei waac bun yie maaih lamh hnamv. Mbuo mangc taux Tin-Hungh waac hnangv yie gorngv nor, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo hnamv taux mouz laanh mienh oix zuqc maaih nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv nor meih kaux haaix nyungc bun meih maaih lamh hnamv? Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, yie nyei hope naaic yie place on haaix nyungc, fai place on haaix dauh? Meih maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc? Meih maaih lamh hnamv yiem haaix dauh? Maaih deix mienh zueiz jienv naaiv ninh mbuo gorngv, yie nyei maaih lamh hnamv naaic daaih yie nyei fu'jueiv mv baac lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo fu'jueiv naaic, se gorngv mbuo Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo maaih lamh hnamv, mbuo nyei fu'jueiv mv haih benx bun mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix gorngv, yie nyei domh mienh bun yie maaih lamh hnamv. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz maaih lamh hnamv oc, domh mienh mv haih bun meih maaih lamh hnamv yietc liuz. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc meih nyei domh mienh zuqc nzuonx seix, weic zuqc maaih norm ziangh hoc meih fu'jueiv zuqc mingh ganh norm dorngx. So mbuo mouz laanh mienh oc, Tin-Hungh oc, kungx Yesu hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv. Kungx Yesu ganh hnangv nduqc dauh haih zanc-zanc caux mbuo cau fiem taux mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv ninh hiuv duqv mbuo nyei sic, ninh cau fiem taux mbuo, ninh haih tengx mbuo. Naaiv naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux da'yietv mbuo mangc taux oc, maaih lamh hnamv nyei eix leiz mi'aqv. Mbuo mangc taux m'sieqv dorn oc, maaih sin, ninh mbuo maaih lamh hnamv oix duqv yungz gu'nguaaz. Mangc taux zoux ndeic zoux lingh ndeic mienh, ninh mbuo hnamv taux dongh ninh mbuo zuangx ziangx duqv nyanc, zuangx ziangx ninh mbuo haih maaic daaih haih mingh maaiz duqv nyanc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo haih hnangv nor maaih nyungc hnamv ninh mbuo sai zoux. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, kaux Tin-Hungh nyei waac nduqc dauh bun mbuo maaih lamh hnamv hnangv. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo oix zuqc maaih nyungc maaih lamh hnamv bun mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sorng mbuo maiv lamh hnamv dorngx nor, mbuo hnoi-hnoi zoux dongh mbuo nyei zoux naaic, zoux lauh daaih nor, benx gox bun mbuo mi'aqv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, bun maaih lamh hnamv nyei Ziouv, the giver of hope. Haaix dauh zien-zien bun mbuo maaih lamh hnamv oc? A'jang gorngv deix bun mbuo, Yesu bun baamh mienh maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Maiv maaih Yesu oc, maengc gengh maiv lamh hnamv dorngx. Maiv maaih Tin-Hungh oc, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo naaic gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo kaux haaix nyungc haih duqv oc? Maaih deix yiem mbuo nyei maengc zeiz lorqc, mbuo naaic hmuangv doic mbuo zuqc tengx, jiu-baang doic mbuo zuqc tengx, nyungc-nyungc mbuo zuqc laanh tengx laanh nyei. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih naaic, haaix dauh gengh dongh mbuo haih kaux duqv wuonv, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx nyei jauv? Yie gorngv mbuox mbuo nyei janx-doic ninh suiv dorngx oc, caux yie hiuv duqv 10 lengh hnyangx, yietc norm buoqc zaangc oc, yie mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv mingh nyanc hnaangx, juangc jienv jiu tong ziex nyungc oc. Ninh mingh maaih ziex dauh ndoqc nyei. Mv baac yie mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mv gunv gorngv mbuo nyei doic ndongc haaix longx aqv baac, ninh mbuo mv haih bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zuqc suiv mingh diex norm dorngx. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux cing nyei nyei. Weic naaiv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 ninh gorngv, oix zuqc jangx jienv wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac maiv laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu, ninh nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Weic Yesu nyei nziaamv meih mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh. Baulo gorngv mbuox E^fe^so jiu-baang mienh gorngv, mbuo jangx jienv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh. Weic zuqc maaih Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc, a'jang mbuo baaux nyei nzung wuov hnangv nor. Maaih Tin-Hungh mbuo maaih nyungc, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac zinh ndaangc dongh mbuo leih Tin-Hungh go ziangh hoc mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih se gorngv duqv cie niouv nor benx maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx aqv. Zinh ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung duqv dorngx yiem, duqv biauv yiem daaih maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx oc. Ih zanc mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc aqv. Mv baac se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv yietc liuz corc kungx jienv, yietc liuz lorz. Weic naaiv mbuo buatc mbuo nyei fingx, mbuo nyei mienh nyei naaiv naaic zanc-zanc ninh mbuo lorz nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei maengc, dapv douc, dapv douc, dapv douc, yaac maiv hnoi buangv hnyouv buangv eix. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maiv maaih Yesu oc, mbuo gengh mv haih duqv njoux. Mv maaih Yesu naaic, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun ninh mbuo kaux haih duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh mv maaih dingc duqv njoux. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx haaix nyungc duqv nyei sorng longx oc. Yesu gorngv ninh ganh nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh oc, mbuo zuqc sienx Yesu. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv mv maaih Yesu mbuo mv haih duqv njoux, mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv maaih Yesu oc, mbuo maiv lamh kaux dorngx. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 9 yiemc. Maiv maaih Yesu oc, maiv maaih dorngx kaux. Yiem mbuo maengc naaiv mbuo laaic duqv mbuo kaux duqv haaix nyungc oc. Nzunc baav mbuo haiz gorngv mbuo kaux duqv deix fai kaux duqv deix oc, mbuo mv haih kaux duqv lorqc. Baamh mienh mbuo kaux nyungc baav mbuo haih kaux duqv nyei, mv baac kungx Tin-Hungh hnangv zanc-zanc yiem. Mbuo hiuv duqv nyei oc, nyei fu'jueiv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Yie mbuo njaaux ninh mbuo kaux Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc oc, mbuo mv hiuv duqv yiem naaiv mingh mbu'ziex hnyangx, maaih norm ziangh hoc ninh mbuo mv maaih domh mienh aqv. Mv maaih domh mienh mv baac ninh mbuo haih kaux Tin-Hungh nyei. Mv zeiz gorngv, o, mv maaih dorngx kaux loh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc mv maaih Yesu oc, mbuo mv maaih haaix nyungc haaix dauh teix mbuo nyei zuiz. Weic Ging-Sou gorngv Giduc zuqc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 9 zaang 28 yiemc, mv maaih Yesu naaic, mbuo maiv lamh dorngx kaux. Weic naaiv Yesu ganh nduqc dauh hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Zorngv mbuo maaih Yesu, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, nzunc baav mbuo nyei maengc, mbuo yiem nyei sic aqc nyei, mbuo nyei circumstance, mbuo yiem nyei dorngx naaic gengh aqc nyei. Nzunc baav mbuo mv haih yienc mbuo nyei sic dongh mbuo yiem nyei oc. Mv baac zorngv mbuo maaih Yesu Giduc oc, mbuo haih yienc dongh mbuo buatc nyei, mbuo nyei perspective, mbuo haih kaux nyei. Maaih dauh janx-gux yiem naaiv oc, ninh dorng jaa aav lamh duqv 60 hnyangx oc, ninh gox nzengc aqv. Mv baac ninh gorngv ninh nqox zinh ndaangc ninh hiuv duqv nyei ziangh hoc, yie lorqc gorngv mbuox mbuo nyei wuov oc, hiuv duqv ziangh hoc, hiuv duqv 3 hlaax nyieqc oc, liuz dorng jaa, Liuz buatc ninh nqox, buatc daaih mv gaengh buatc, mv gaengh dorng jaa ziouc ninh nqox mingh buoqc zaangc zoux hnamv gorngv Tin-Hungh. Dorng jienv jaa mingh hnangv ninh mingh nzuonx daaih hnangv oc, buatc ninh nqox yietc liuz mingh buoqc zaangc. Liuz ninh daaih buoqc zaangc, ninh nqox hemx ninh, nzorng ninh, gorngv ninh. Ninh gorngv taux ninh gorngv, ninh nqox naaic gaax ninh, Mbuo hnangv naaiv zoux haaix nyungc mingh buoqc zaangc ziex nzunc niaa? Yietc norm buoqc zaangc mingh nzunc gaux niaa. Ninh nqox hnangv naaiv gorngv. Liuz wuov hnoi ninh gorngv, ninh gorngv, Ov, ndie-hmuangx jienv nzuonx aqv. Yie mbuo gorngv taux, Meih mv daaih naaiv, mingh jiex ziepc wuom leiz oc. Yie gorngv, Meih mingh ziepc wuom leiz mangc mienh camv. Ninh gorngv, Ov, mv haih mingh. Mingh oix zoux duqv horpc nyei Tin-Hungh nyei oc, mv baac mingh nzuonx daaih ninh nqox maiv a'hneiv. Yietc norm ninh oix bun ninh nqox hiuv duqv Tin-Hungh, ninh nqox gox oc, mv maaih qangx benx aqv, oix bun ninh hiuv duqv gorngv ninh hnamv ninh nqox, mbuoqc ninh nqox, a'hneiv ninh nqox nyei. Liuz mv baac liuz Sunday night gorngv buatc ninh dorh jienv ninh nyei maa-diev daaih oc. Ninh gorngv ninh dorh jienv ninh maa-diev daaih, maa-buoc, gorngv dorngc ninh maa-buoc, ninh dorh jienv ninh maa-buoc daaih oc. Ninh dorh jienv ninh maa-buoc daaih liuz wuov nzunc hnoi, yie mbuo, yie gorngv, Ov, gengh a'hneiv buatc meih maa-buoc. Ninh gorngv, Yie maa-buoc gox gorx fungc aqv, mv haih yangh jauv. Ninh zungv gox gorx, ninh maa-buoc aengx gox gorx fongv jienv longc taux taux zueiz jienv wuov ndau. Liuz yie mangc taux ninh nyei maa-buoc, yie gorngv, Ov, yie gorngv, Meih maa-buoc daaih? Ninh gorngv ninh nqox gorngv dorh jienv ninh maa-buoc duqv nyei oc, weic zuqc ninh maa-buoc yiem biauv naaic kouv gorx bun ninh nqox oc. So wuov nzunc hnoi naaic ninh dorh jienv maa-buoc daaih duqv cuotv nyei nor. So ninh Sunday duqv daaih, liuz Sunday hmuangx duqv daaih. Yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux oc, yiem mbuo maengc naaiv, maaih Yesu naaic mbuo maaih lamh kaux dorngx, mv maaih Yesu naaic gengh maiv lamh hnamv dorngx. Mv dauh sieqv dorn naaiv zoux hnyouv ninh diev duqv ndongc naaiv lauh. Ninh diev duqv naaiv lauh weic zuqc ninh maaih lamh hnamv yiem Yesu oc. Ninh hnamv jienv gorngv ninh nqox maaih qiex ziangh hoc corc mv gaengh zaih bun ninh haih sienx Tin-Hungh. Norm-norm yie daux gaux Tuesday naaic yie juangc jienv daux gaux, mv maaih nzunc ninh mv gorngv taux ninh nqox, nzunc nzunc gorngv taux ninh nqox. Gorngv taux tov daux gaux weic ninh nqox, bun ninh nqox haih sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh bun ninh nqox hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. So jienv nyei bun mbuo, yie gorngv taux naaiv, Yesu naaic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mv zeiz nor mv maaih haaix nyungc hnamv oc. Naaiv naaic mv zeiz bun mbuo mv cuotv liuz Yesu naaic. Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mv daan hnangv, Yesu yaac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo haih duqv buonc dongh wuov Tin-Hungh siou njang-laangc. Ging-Sou ninh gorngv, Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ko^lo^si Sou 1 zaang 27 yiemc. Hnamv duqv taux mbuo gox mbuo hiuv duqv mbuo maaih sin mun oc. Mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex norm dorngx mun, ziex norm dorngx mun. Mbuo mangc mv duqv taux mun naaiv bun cing gorngv mbuo zuqc daic jienv njiec oc. Mbuo nyei sin weic zuiz oc, ndeic daic jienv njiec. Mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem oc, yietc liuz dongh mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, maaih haaix dorngx mv oix mingh taux norm dorngx. Yie mangc mv duqv taux norm dorngx, yie ganh mv baac gox jienv mingh, wuov ndau mun baac wuov ndau aengx mun aqv, wuov ndau mun baac wuov ndau mun. Mun naaic longx nyei bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh oc. Sorng mun nor mbuo zoux ziex nyungc dongh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mun nyei ziangh hoc naaic bun mbuo hnangv nor yietc kang jiex kang mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. So jienv nyei oc, mbuo mangc mv duqv taux taux mv hnoi dongh mbuo duqv buonc caux Tin-Hungh, maaih ninh nyei njang-laangc oc, duqv yietc liuz nyei yiem caux ninh, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc mun nyei ziangh hoc. Sorng mbuo sin mv maaih baengc mienh mbuo oix ziangh naaiv lauh nyei lorqc. Mbuo sin maaih baengc mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo mangc mv duqv taux Tin-Hungh yiem. Sorng mbuo lengc jeiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mouz laanh mienh yie buangh zuqc dongh ninh mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mouz laanh mienh yie buangh zuqc naaic, ninh mbuo daic naaic, nduqc nyungc ninh mbuo hnamv taux, da'yietv nyungc ninh mbuo hnamv taux, da'yietv nyungc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc mi'aqv. Ninh mbuo oix hiuv duqv hnangv nor, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc aqv oc. Da'nyeic nyungc naaic ninh oix ziangh jienv nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh liuz caux jienv ninh mbuo sienx liuz duqv buangh ninh mbuo yiem tin-dorngh. Ninh i nyungc ninh mbuo gorngv taux hnangv oc, naaic jienv nyei weic zuqc ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv haic oc, oix duqv buonc caux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei gorngv taux naaiv mbuo mangc taux hnangv yiem sunx nor, maaih deix mienh diev mv duqv zuqc kouv deix hnangv, ninh mbuo biaux mi'aqv, biaux cuotv mi'aqv, yiem sunx mv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac dongh diev kouv deix wuov deix oc, diev kouv deix nyei nyanc mbiauh nzaaih fai yaac zuqc nyanc, nyanc deix jai zueiz nyei jai yaac zuqc nyanc nyei, juangc jienv mienh juangc jienv horngc naamh fai ni haaix nyungc zuqc diev kouv deix, yiem jienv hietc laatc wuonx jienv loh diev jienv, m'deix mienh diev duqv deix oc, yie daaih zanc nziouv zanc nuqv taux naaiv daaih. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac camv nyei hnangv bieqc sunx nyei mienh nor. Bieqc sunx daaih sienx Tin-Hungh daaih, yiem sunx ziouc kouv nyei ziex nyungc nyei, maaih deix diev duqv biaux cuotv nzengc, ziex zoux ziex nyungc orv sic zoux nyungc mv duqv daaih weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sou piatv fai zoux ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic mingh, janx bun jienv nyanc jienv baac mv buangv hnyouv ninh mbuo duqv nyanc nyei oc. Cuotv ga'nyiec mingh lapv deix ga'naaiv daaih maaic fai janx dorh jai daaih maaic lapv daaih zuqc janx zorqv wuonx fai ni zoux ziex nyungc hoic daaih ninh mbuo biaux cuotv mingh mv duqv daaih oc. Maaih ziex dauh weic ziex nyungc nyei. Mv baac dongh wuov diev jienv yiem diev jienv kouv deix duqv taux naaiv daaih duqv njien-youh. Mbuo nyei maengc tin-dorngh naaic hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo sienx naaiv, sienx jienv yiem naaiv lorqc, mbuo nqa'haav hingv duqv njien-youh orn-lorqc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mv baac mbuo diev duqv nyei fai? Maaih Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv naaic, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc Yesu naaic ninh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei hopv yiem Tin-Hungh naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo diev duqv mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei da'faam nyungc yie gorngv taux mbuox mbuo oc, duqv zipv wuov maaih lamh hnamv nyei mienh nyei maengc naaic hnangv haaix nor. The receiver fai the result of hope. Corc mbuo duqv zipv liuz oc, fai mbuo duqv zipv liuz nyungc maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc deix nyei. Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh oc, Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc gorngv, dongh wuov duqv zipv Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv, duqv sienx Yesu nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei mienh maaih njien-youh maaih baengh orn. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv mv maaih baengc. Mv zeiz gorngv mv maaih kouv naanc nyei sic, mv maaih kuonx naanc nyei sic, mv maaih zuqc hoic nyei jauv, mv maaih ging-borqc jauv. Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv oc. Ging-Sou gorngv maaih wuov njien-youh baengh orn. Njien-youh baengh orn naaic mbuo mienh mv bieqc hnyouv oc. Mbuo mienh naaiv laaic duqv gorngv butv zoih nor maaih njien-youh. Butv zoih jiex nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mv maaih njien-youh, kouv naanc, jaa kouv oc, ziex nyungc. Mv baac mv nyungc njien-youh, mv nyungc baengh orn naaiv oc, naaiv mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo mangc taux Yesu nyei maengc oc. Yesu ninh bieqc jienv nzangv mingh yiem wuov koiv oc. Liemh zeih maaih domh mbiungc nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv mbuo baaux nzung nor. Mbuo nyei maengc sienx liuz Yesu oc, maaih deix hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec. Mbuo nyei sic naaic hnangv nor, maaih deix zuqc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix zuqc naanc zingh, maaih deix zuqc kuonx naanc nyei sic. Mv gunv hnangv nor baac, sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv mingh buatc hnangv nor wuom laangc faaux faaux njiec njiec nyei. Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo daic loh, Ziouv aah, meih mv cau fiem taux. Yesu bueix jienv ga'ndiev nzangv, ninh longx deix deix njormh. Ninh jiez sin daaih ninh gorngv, Meih mbuo sienx fim hei haic weic. Se gorngv maaih Yesu yiem mbuo nzangv, mbuo fungc zuqc nzauh haaix nyungc? Se gorngv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, maaih Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo fungc zuqc nzauh haaix nyungc? Mv gunv mbuo nyei maengc maaih faaux faaux njiec njiec fai oc, mv baac mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei. Zipv maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, maaih nyungc njien-youh baengh orn. Janx nyei waac naaic hnangv nor, mv gunv mbuo nyei circumstance haaix nyungc baac, weic zuqc maaih Tin-Hungh, mbuo mangc buatc ninh nyei perspective, yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc tong daaih oc. Liuz nor mbuo buatc taux ninh gorngv, mv gunv gorngv mbuo buatc wuom-laangc ndongc naaiv seix oc, mv baac hiuv duqv Yesu bueix jienv ga'ndiev nor, mbuo mv zuqc nzauh taux. Sienx fim naaic hnangv nor oc. Maaih lamh hnamv dorngx hnangv nor, mbuo mv zuqc nzauh taux. Yesu bueix jienv mbuo nyei nzangv nor, mbuo fungc zuqc nzauh taux gorngv mbuo daic loh, sai-diex, mbuo nzauh jienv meih mv cau fiem. M'daaih hnangv Bide nor, maaih ziex dauh nanv jienv nzangv gamh nziex gorngv maiv doic cuotv, mv baac Bide gorngv, Bun yie gaax, Ziouv aac, zorqv meih nor bun yie cuotv mingh yangh wuom. Oix yangh wuom oix zuqc maaih sienx fim. Ninh yangh jienv mingh mangc jienv Yesu mingh nyei ziangh hoc ninh mv ndortv wuom, mv baac ninh yietv guinh ninh nyei hmien mangc domh wuom-laangc oc, gengh buatc seix gorx ninh ndortv jienv njiec. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mv nyungc baengh orn, mv nyungc njien-youh naaic hnangv nor nyei. Mv gunv mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo nyei circumstance, mbuo buatc yiem Janx-Zei deic-bung, mbuo buatc yiem Zong-Guoqv deic-bung, mbuo buatc yiem Janx-Nqorngv-Beu deic-bung, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc daic, zuqc wuonx loh, zuqc ndortv nyungc-nyungc. Zoux haaix nyungc maaih orn-lorqc nyei sienx Tin-Hungh? Zoux haaix nyungc maaih njien-youh nyei sienx Tin-Hungh? Zoux haaix nyungc mv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv ninh mbuo nyei njien-youh? Haaix nyungc ninh mbuo zorqv deix? Hungh jaa haih zorqv nzengc ninh mbuo nyei ndau, hungh jaa haih zorqv nzengc ninh mbuo biauv, hungh jaa haih zorqv nzengc ninh mbuo gong, hungh jaa haih zorqv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac hungh jaa mv haih zorqv Tin-Hungh bun nyei njien-youh orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv maaih Yaakopv nyei Tin-Hungh tengx wuov dauh maaih orn-lorqc, se kaux Ziouv ninh nyei Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 146 zaang da'hmz yiemc. Kaux Ziouv, zipv Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv naaic hnangv nor. Yiem mbuo maengc naaiv mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo haih gan longx Tin-Hungh, fai mbuo haih leih go Tin-Hungh hnangv. Yie jangx zuqc nyei youz saan oc, mbuo mienh mbuo mv buatc jiex nor, gorngv zuqc mienh buonv mbai daaih dorh jienv dienx yiem biauv. Yie nduqc nyungc yie gorngv mbuo nyei maa mbuo oc, Janx nyei waac gorngv meih haih benx bitter, meih haih im taux Tin-Hungh oc, fai meih haih become better, meih haih aengx gauh gan longx Tin-Hungh weic zuqc meih buatc nyei sic, buatc Tin-Hungh corc aengx bun ninh maaih qiex tauv jienv, maaih maengc tauv jienv, bun ninh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Meih haih hnangv nor ginv. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc sic naaic mv gunv hnangv nor baac mbuo haih jorm yiem Tin-Hungh, fai mbuo haih namx yiem Tin-Hungh, mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei maengc hnangv Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'feix ninh gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Mbuo cingx daaih maaih hope, Janx nyei waac dongh joux waac. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv weic zuqc se gorngv mbuo mv zuqc sinx mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo mv lamh hnamv dorngx lorqc. Sienx Tin-Hungh daaih duqv naaiv duqv wuov loh, maaih deix mienh hnangv nor. Liuz sienx Tin-Hungh daaih haaix nyungc mbienc haaix nyungc kungx daaih dongh naaic, mv zeiz sienx daaih benx siev gan Tin-Hungh nyei maengc. Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie, haaix dauh oix gan yie, hnoi-hnoi siev jienv ninh nyei maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Zoux Yesu sai-gorx naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv liuz naaiv deix waac meih sienx Tin-Hungh mi'aqv loh, gorngv liuz naaiv deix waac duqv njoux mi'aqv loh, meih maengc oix zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux aqv. Mbuo kungx mingh lorz Tin-Hungh, mv kungx aeqv, sueih binc mbuo zoux haaix nyungc, mv zeiz hnangv nor oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo nyei, mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh orn-lorqc, mbuo maaih orn-lorqc haic. Weic zuqc mbuo diev duqv mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong aac, mbuo buangh jienv sic naaiv oc, buangh jienv sic naaic mv maaih haaix dauh gorngv, Ov, yie laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mv baac mv deix sic naaiv mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei sic naaic, buangh jienv sic naaic mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem deix sic gu'nyuoz. Hnangv cie zong jaax nor, cie zong liuz jaax naaic mbuo gorngv, Ov, yie laengz zingh Ziouv, yie zong jaax, mv zeiz lorqc. Mv baac laengz zingh Ziouv dongh yie zong jaax ziouc yie buatc meih goux jienv yie, beu jienv yie ndongc naaiv, bun yie mv zuqc daic, bun yie mv zuqc mun jiex ndaangc. Naaic mbuo buatc yiem deix sic mbuo haih mangc nyei, mbuo duqv njoux nyei maengc naaic, Ging-Sou ninh gorngv, weic meih mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv mbuo cingx duqv njoux. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh duqv njoux mienh naaic, mbuo zuqc maaih lamh hnamv nyei mienh nyei hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo bangc ga'mienh. Se gorngv mbuo bangc ga'mienh maaih lamh hnamv nor, mbuo mangc oc, mbuo mienh naaic hnangv nor mbuo, mbuo bangc taux dauh mienh maaih lamh hnamv nor, mbuo buatc ninh mbuo jorm mbuo maaih lamh hnamv, buatc ninh mbuo lamz maaih lamh hnamv. Maaih ziex dauh mienh daaih buoqc zaangc hnangv nor nyei. Maaih mienh camv buoqc zaangc ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih mienh zoux buoqc zaangc ninh mbuo maiv lamh hnamv. Weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem mienh, mv zeiz yiem Tin-Hungh oc. Yiem Tin-Hungh nor, meih ganh nduqc dauh zueiz jienv naaiv, meih yaac ceng Tin-Hungh, longc nzengc meih qiex, longc nzengc meih qangx, longc nzengc meih ziangh hoc ceng Tin-Hungh. Meih mv bangc kaux mienh oc. Meih bangc kaux diuh dauh Tin-Hungh hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daaih naaiv oc, duqv zipv kuv fienx nyei mienh ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Duqv zipv Yesu nyei mienh, duqv zipv kuv fienx mienh, duqv zipv en nyei mienh oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh mengh gorngv taux Baulo ninh gorngv, Ziouv Yesu aengx daaih wuov zanc, haaix nyungc bun meih mbuo maaih lamh hnamv, yaac zoux bun yie mbuo orn-lorqc, yaac bun yie mbuo a'hneiv weic zoux yie mbuo nyei ningv, se meih mbuo maiv zeiz? Ninh gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 19 yiemc, mbuo haih dorh duqv mienh sienx Tin-Hungh, mienh haih daaih lorz Tin-Hungh oc. Naaiv maaih jaax-zinh jiex, maaih lamh hnamv jiex. Yiem mbuo jiu-baang yie gorngv taux gorngv mbuo caux hnyouv zuqc mbuox mienh taux kuv fienx oc, weic zuqc jienv jiex jaaix jiex nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh naaic, mienh nyei lingh wuonh oc, mienh sienx kaux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor hnangv, mv maaih nyungc mbuo haih dorh duqv oc. Mbuo haih maaiz duqv don yaauc nyei, haih zoux duqv ziex nyungc longx nyei, deix naaic mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh mbuo nzuonx seix ziouc naaic lingh wuonh nyei jauv hnangv. Mienh hnangv oc, mienh naaic jienv, mienh naaic jaaix, weic naaiv Tin-Hungh ninh daic weic mienh oc. Zoux jienv bun mbuo hnangv naaic, yie gorngv, hnangv mbuo maaih jienv sin sieqv dorn nyei mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo oix duqv wuov dauh gu'nguaaz. Ih hnoi mbuo mv gunv ndongc haaix kouv mbuo yaac diev jienv. Yie buatc maaih deix mv haih nyanc mv duqv ga'naaiv, maaih deix lov nyei lov, maaih deix gong zoux mv duqv, maaih deix kouv gau zuqc zoux jienv ziex nyungc. Mv baac mbuo zuov duqv norm ziangh hoc dongh mbuo duqv hopv gu'nguaaz, yungz baac hoc hopv jienv gu'nguaaz oc, mbuo a'hneiv gormx mv fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv maaih jienv sin nor. Yiem naaiv seix zaangc mbuo kouv nyei, mbuo zuqc diev ziex nyungc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc, ninh haih tengx jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih lamh hnamv oc, hnamv jienv gorngv taux hoz nqaang nyei sic dongh mbuo buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem fai Tin-Hungh gorngv leih nqoi yie orqv haic nyei mienh yie mv hiuv duqv, mbuo haih duqv i nyungc. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou mengh nyei mbuox mbuo, mbuo dongh haaix nyungc mienh. Ndutv baac sin nyei sieqv dorn hopv jienv gu'nguaaz njiec njiec nyei ndongc haaix kouv baac, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Zorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv buangh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv njiec hnangv, mbuo ziangh hnoi ziangh muonz buoqc zaangc Tin-Hungh. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo gorngv taux naaiv, mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Baamh mienh oc, zuiz-mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic Yesu hnangv. Maanc fingx oc, weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, cuotv liuz Yesu mv maaih oc. Weic naaiv mbuo zuqc dorh maaih lamh hnamv nyei dorngx mingh mbuox mienh nyei aqv. Mbuo gong doic nyei mienh, mbuo laangz zong doic nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv haaix nziaauc doic mienh, maaih ziex nyungc ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei maengc oc, weic zuqc ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, ninh mbuo laaic duqv duqv naaiv daaih buangv nyei hnyouv, duqv naaiv daaih buangv nyei hnyouv, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv dorngc, ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc dorngx, lorz kaux dorngc dorngx. Weic naaiv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc bun mbuo hnangv nor. Baulo ninh gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic meih mbuo sienx ninh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Mbuo ganh maiv lamh hnamv lorqc, Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv maaih lamh hnamv. Mv zeiz nor hnangv nor, mbuo mangc taux yiem mbuo maengc nzunc baav mbuo bueix jienv janx mbuo gorngv bueix njormh mbuo ganh benx self-pity wuov. O, nyei maengc gengh ndongc naaiv mv benx, ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv mv njien-youh, ndongc naaiv mv orn-lorqc. Mv gunv mbuo saauv haaix nyungc baac saauv nzengc oc. Jaa hnamv jaa hnamv mingh hnamv daaih nor, mv baac horpc zuqc mbuo zorqv, mbuo haih hnangv nor hnamv, mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh. Maaih ziex dauh ninh mbuo nqorngv-famv zungv haih hnangv nor hnamv oc. Mbuo zuqc jiez gorn nzuonx daaih mbuo jangx taux Tin-Hungh en zingh, saauv taux Tin-Hungh fuqv nyei, Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor oc. Tin-Hungh bun mbuo nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc naaic. Giduc yiem mbuo nyei gu'nyuoz se bun mbuo maaih lamh hnamv oix duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv se mouz deic yiem mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo hnamv taux dorh ba'hnoi, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, fai dorh Tin-Hungh daaih dongh mbuo buangh ninh ziangh hoc, mv norm hnoi naaiv benx mbuo nyei goal, mbuo yiem nyei dorngx naaic hnangv nor nyei. Ih zanc yie gorngv mbuo zuqc ziangh jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc hoqc. Ih zanc mbuo zuqc ziangh jienv yiem naaiv buangv, liuz mbuo zuqc ziangh weic hoz nqaang nyei jauv dorh Yesu buangh nyei ziangh hoc. Naaic hnangv nor yaac mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Zuov jienv norm ziangh hoc nyei mienh mbuo zuqc ziangh maaih lamh hnamv nyei mienh. Zuov jienv norm ziangh hoc mienh mbuo zuqc ziangh gaax hnangv nor horpc Tin-Hungh nyei mienh. Kungx yiem Yesu Giduc oc, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Kungx sienx Yesu Giduc oc, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh yietc liuz yiem benx Giduc nyei mienh naaic, gengh benx dongh wuov mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei dorngx. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo faix taux Meiv Guoqv deic-bung duqv niouv cie nor gengh maaih lamh hnamv haic aqv. Duqv doqc sou mingh korv nor daaih maaih lamh hnamv haic aqv. Duqv biauv yiem nor daaih maaih lamh hnamv haic aqv. Duqv naaiv duqv naaiv nor daaih maaih lamh hnamv haic oc. duqv nzengc mv deix mv baac mv deix naaiv mv maaih jaax-zinh bun mbuo mi'aqv. Maaih jaax-zinh bun mbuo naaic, nduqc nyungc Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh njang-laangc aengx daaih. Yesu daaih nyei ziangh hoc fai dongh mbuo qiex dangx mbuo daic nyei ziangh hoc, mbuo duqv buangh ninh ziangh hoc, dongh mv norm ziangh hoc dongh mbuo duqv nyei njang-laangc naaic benx mbuo nyei yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx aqv. Fiev Hipv^lu Sou mienh donv taux ninh sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv, mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv se hnangv maaih ga'naaiv juix jienv mbuo, juix jienv mbuo nyei hnyouv dingc nyei, wuonv nyei. Mv nyungc maaih lamh hnamv naaiv duqv bieqc taux tin-dorngh nyei dinc, yaac bieqc gaengh oc gu'nyuoz wuov qongx, bieqc mbaeqc gaengh wuov qongx. Hipv^lu Sou 6 zaang 19 yiemc gorngv, mbuo zuqc hiuv duqv dingc, zuqc sienx dingc nyei aqv. Mv zeiz gorngv wishful thinking, mv baac mbuo mv nyungc hope naaiv sure thing, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mbuo hiuv duqv dingc Yesu gorngv liuz, mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, mbuo hiuv duqv dingc naaic weic naaic mbuo sienx duqv wuonv, mbuo sienx duqv dingc weic zuqc Yesu gorngv nyei waac. Mv zeiz mienh gorngv. Mienh gorngv oc, mbuo buatc Yesu hnangv nor gorngv daaih hnangv nor cuotv, mbuo doqc Ging-Sou naaic hnangv nor. Mv baac mienh, mbuo mv zeiz kaux mienh, mbuo kaux Yesu Giduc. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo zaah mangc gaax, mbuo zuqc an nyungc, zuqc dorh nyungc, zuqc bun nyungc dongh benx mbuo nyei maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maaih lamh hnamv haaix nyungc? Hnamv jienv gorngv mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx se Yesu, mbuo maaih lamh kaux dorngx se Yesu. Weic zuqc lungh ndiev mienh, Ging-Sou gorngv, diex maac zungv haih leih mbuo, mv baac Yesu Giduc yietc liuz mv leih mbuo. Mbuo nyei Ziouv naaic hnangv nor, mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx haic yiem Yesu.